ich kann es dir gerne mehr sagen. Er hat schon. Aber wir kennen von Banken, aber wir haben was Freude. Das habe ich gerade gesagt, nein, Liebe, weil ich bin ja so, das gibt Banken wieder auf. Ja, er hat mega Spaß. Ja. Ich wäre teuer schön. Weil ich liebe ihn. Du bist wie auch alle gut. Höre. Nein. Also freust du ja. Nein. Ja, nicht da. Ich hab auch. Danke, Robert. Wollen wir da ein, Marlene? Höre. Wie war Robert? Fahrt ja. Die Fäder. Die ist echt die beste Wanderstöhle, die hier. Wollen wir mal zählen. Was fühlst du dich? Jetzt hab ich gesagt, dass du eigentlich nicht gut bist. Så dumhed, tror jeg. Er det hårdt? Er det godt? Hold fast nogle flotte støvler, du har på der. Hvad koger I? Fantastisk. Klokken er 9. Nej, det er for meget. Nej, Even. Nej. Oh. Even, det er ondt, det der. Dæmningsrapport her. Det er virkelig nice. Dårligt. Det er rigtig, det er rigtig, rigtig godt. Dårligt. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Allerbedste lærer hele verden. Så, hey, stop. Fortæl. Hvordan er gået? Det går over. Stop. Det går over. Hvordan er det gået? Det går over. Er du ved at dø? Glæder du dig til næste gang, jeg skal på overlevelsesturen? Jeg skal ikke sidde næste gang.